Sanibonani molweni ndinamkela ku-SSTV ngesiXhosa. uSamke ke bethu ubuyelwa ziingcinga esengumngani nombali ekukhuleni kwabo. uMbali ke lowo ke umama kaSibongile ke ugqibela kwakhe uthetha naye ke ukhumbula into yoba bebesuka enyangeni okanye esangomeni ke apho wathi khona umama kaSibongile ukhona iyeza belinikwe sisangoma khange aphinde azive right after esele elo yeza. Uweak wabe ke esiwa ke ngenxa yokuphelelwa ngamandla ke wamshiya namazwi ke athi ke ucela amgadele ke uSibongile wakhe. So uvela ke ehleli ke nomanqoba ke ngelo xesha acinga yonke le nto abe sesithi ke ngeke yazi into efunele ndiyenze inye kukuba mna ndidlalele kude noVuma. So kulowo mzuzu ke uVuma yena usemathwandweni ngeyona ndlela and aba bantu sebethe babe bayakhisana nokukhisana sefikelwa zezi ngcinga. uSibongile uvela ke thandaza ke guys emveni kokuba uJabu emxelele uba bona bayitim ngoku bazosebenzisana ukulwa abantu bakwaDlamini. So uconfused usisi uthi ucela uThixo amphe isign ngoJabu uba uze empilweni yakhe ukuzomnceda na ngamaphupha akhe okanye uzothini. So ucela nje isign. uMbambo yapha ufikelwe ke ngapha nguMahlobo. uMahlobo ufike uphethe imagazini enoVelephi ke enxibe izinto ezimfitshane ke. So uthi ke akayazi uba zintoni ezi ziphethwe ngunxitywe ngulo mntana. Wabesithi kuMahlobo hayi bo uMbambo vele amasilebha anxiba kanje mososaziwayo awuyazi naloo nto. Wabesithi omnye yeyi ngeke ayikho kwale nto uyibukayo tshisa le magazini. Wabesithi uMbama kuhambe uye elwandle kuyobethwa ngumoya ugqibeleni nje uye elwandle ngoba le nto uyenzayo ayiyo. So uMahlobo umke apho ke eyiloo nto ke icaphukayo ke uMbambo ke yena ke beyivuyela yonke le nto guys kaVelephi ayibonayo into yoba ikhariya yakhe engathi iqhubeleka phambili ngoba nanku sevela emaphepheni. Kodwa ke uVelephi yena ebemgxothe kabuhlungu kanjani ke kwaQiniso ke Mbumbulu. Lowo mzi ke uQiniso engenguye nowakhe bemgxothe kabuhlungu ke utatakhe phayana ethi makamphumele yena uhleli kamnandi notatakhe. Unokwazi ke guys ongusisi kaJabu ugxeka uJabu ke ngokuxelela uSibongile yonke into. uJabu uthi uSibongile into yakwaDlamini naye iyamchaphazela. Kufuneka abazi uba bangabantu abanjani. Unokwazi uthi ayikho into engabamba uSibongile uba angayi kwaDlamini ayobaxelela yonke into abantu. uJabu uthi uSibongile ngumntu uya-understanda. Ukanti ke usisi wakhe yena uthi ewe u-understanda into yoba kaloku abantu bakwaDlamini kufuneka baxolelwe. uJabu uthi no, uSibongile akasosidingi uyazi uba abantu bamenzani bamebele ii-designs zakhe and bangababulali. Unokwazi ke uthe uSibongile ebebhizi nokwenza ngoku yintoni engamenza into yoba angabaxeleli abantu. uJabu uyacaphuka ke uthi uSibongile ngeke ambhitreyo njengolo hlobo and yena uyamazi uSibongile uyamthanda the way naye amthanda ngakhona. uVuma ke yena uyobona uSamke usemathandweni ke guys but ufika uSamke emnikeza i-cold shoulder but uVuma akaboni nto. Uye wamxelela ke uba idate yabo ke angayilibali ke kwakhe uzopheka namhlanje. uSamke akasekho kuVuma ke yena guys ipasti imele ilapha. uVelephi ke guys ufikile kwaMbambo uzobona uSangweni okhalazayo ngumlaxaza ethi wenze njengonina naye iwesi into yoba kathi sofumana utata kaqonda into yoba yena uzolibala ngaye. So uVelephi uyazama ukuba ngusisi ethi ndizozama nam uba xa sendinemali ndiphinde ndibuye uba ndikuncedise mhlawumbi nawe ukhangele utata wakho. Bathe besancokola ke kwangena uVuma. uVuma ongene sesithi hayi khululeka ngoba lo mntana ubesehlahla amehlo ngoku uVelephi ngoba kaloku ucinga into ubuzogxothwa njengoba naye bemgxothile utatakhe phaa. Uthi omnye no, ngeke ndize ndikugxothe mna ukusuka apho mna ndivuyela nje ukukubona into yoba ikhariya yakho iyaqhubeleka ndiyakubongela. Hayi ke nge-attitude ke uVelephi wambuza uba uyanibongela. Watsho ke wabesithi omnye utatakhe ewe ndiyakubongela uyaqhubekeka phambili. Wavele waphakama ke guys uVelephi wabashiya apho. Kodwa ke uSangweni yena beke wamnikeza ke into ethi ke wena njengoba usenza kanje uzuyazi uba intaka ibhabha phaa emoyeni kodwa iphinde ibuye izosila phaa ezantsi. So akwaba ke kuzokhawuleza kwenzeke ke kuVelephi abuye azocela amaxolo apha kuVuma njengoba emdelela nasemzini wakhe nje.
uSibongile uhleli nozama ke guys, ubhizi ke ifowuni, uthi kudala ezama ukufonela ukwenza. So yena uyarhala umxelela ukwenza yonke into but akamfumani efonini, usecinga novela akhwela iteksi abheke eThekwini. Bathe besancokola kwatsho inokho emnyango, ngusisi ofike esithi ke uligqwetha ke ucela ukuthetha noSibongile bucala. Ukanti ngelinye icala uVuma guys uvela ke ququzela ke epheka esenza isapha, ethenge yonke into yakhe ethengwayo for ukupheka, wagqiba wahlamba waklini, wabeka yonke into etafuleni, walayita nje amakhandlela dololo ukufika ke uSamke. So ude wahamba kwabheka apho ke uSamke akhoyo eshop. Apho afike khona uSamke sele esithi uyavala, ethi omnye sithi awuzuyilibala idate yethu. Uthi ke no, andikhange ndiyilibale into nayo bekugcwele, bendingeke ndikwazi ukubagxotha abantu ngoba ekugqibeleni funeka ndikubhatale imali yakho. Wabe sesithi ke futhi ke uSamke, mna andinguye futhi lo mntu wena ocinga uba ndinguye, ethi ndiyazisola kwangoku ukuncamisa ngoba kaloku wena uyindoda etshatileyo. So khange understand ke uVuma uba kwenzeka ntoni, kodwa ke baye bohlukana. Igqwetha ke likaSibongile ke lifike lamxelela ukuba lithunyelwe nguJabu. Abantu bakwaDlamini batya ngee-designs zakhe, badla ii-millions. So uSibongile uthe yena akamsebenzi naloo nto and uphumele kuloo nto leyo akasekwabo. Lamxelela ke into yoba funeka siqhubeke nokubalwisa because wena ungakwazi uyiwina into engange-20 million rands, emkhombisa nditsho i-invoice. Be-excited kuSibongile sithi 20 million iwinwe ndim, ifunwa ndim. Wathi omnye ewe, leyo ingayimali yakho leyo. So bekumnandi ke kuSibongile eva iindaba ezingaka. Then ke guys kwadeliwe, kubonakele kukhona umuntu ogqekezayo. Ngokokra ke kungenzeka into yoba nguSangweni ngoba uSangweni akayifuni i-relationship kaSamke noVuma. So kukhona umuntu ogqekezileyo ke phaa, uthwele ihudi, akabonakali uba ungubani, ungenile ke phakathi. Kanti kwakhe kwagqekezwa kwachithwa oomilimili phaa, so asazi noba ayinguye na. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.